Bon, manera bo ta wak, nos ta den full swing for di augustus, november kaba. Preparashon a wòrdu tuma lugá, bishitantenan a bini, a bin un event party kinan, e hendenan, personanan ku ta organisá esaki, dus ku ta approach si tur lokual ku Aruba a presentá pa nan ta di akuerdo pa e famia real, anto nan a aprobá sierto kosnan, otro kosnan nan a bari fin mesa, dus. Mane bo sa unda tur kos ku hopi petishonnan a wòrdu pidi pa bai diferente otro kaminda òf enkontrá ku diferente hende, pero no ta tur kaminda nan a bai. Nan nan bishita den e islanan Boneiru, Kòrsou, Aruba ta hopi korto, dus tres dia. Bo por bisa na Aruba ta dos dia, pasobra ya maña mainta nan ta bai kaba Kòrsou. Dus mester a prepará un programa masha tight mes pa nan. Y di nos parti nos ta haciendo tur the best nan y nan ta hopi satisfecho e feedback cu nan ta duna cu nan ta hopi satisfecho y manera semper Aruba ta prepara en grandi pa nan anke cu e biaha e ta poco menos pero esey ta nan deseo mes tambe no mucho luho y detaye pasobra cu nan kier ta mas simpel cu ta posibel. E meta real ta asina bo sa den e reino cu asina e prins of prinses cumpli su diesocho aña pero awe tin diesnuebe aña Amalia anto e ta un ya bo por bisa un regla of un Un algo ku ta pará den e standard di e famia real ku ora nan kumpli 18 aña nan ta bin bishitá konosé nan nan islanan ku ta kai bou di e pais Hulanda. Sí, manera bo sa wak nan ta ser akompañá pa e sekretario general di di reino ku ta Van Huffelen i e ta hasiendo tur detayes, e ta tumando tur anoto tambe i ya vanzelf Nan nan ta mira tambe kon Aruba ta i kon e desaroyo ta. Un kos ku mi por bisa ku mi a tende riba riba ku nan ta nan ta hopi satisfecho ku Aruba ta hopi adelantá.